Le soleil, globe incandescent, plonge à l'horizon. Le ciel du désert s'embrase de teintes orangées, roses et violettes. Les ombres s'allongent autour des imposantes pyramides, sentinelles silencieuses du temps. L'air se rafraîchit, portant des murmures de secrets ancestraux. Ces sables ont été témoins de l'ascension et de la chute d'empires, du flux et du reflux de la vie elle-même. Pourtant, les histoires des déesses perdurent. Elles persistent dans le bruissement du vent, dans le ciel nocturne parsemé d'étoiles. Elles sont gravées dans les pierres mêmes des temples, un témoignage de la puissance immuable du féminin sacré. Ces déesses, incarnations de la force, de la sagesse et de l'amour, continuent de captiver l'imagination. Leurs récits, transmis de génération en génération, offrent une sagesse intemporelle à ceux qui les écoutent. Alors que l'obscurité enveloppe le désert, un groupe de femmes se rassemble. Leurs robes blanches et dorées flottent comme un clair de lune liquide. Avec des mouvements gracieux, elles se préparent pour leur rituel sacré. Leurs voix, basses et mélodieuses, s'élèvent en chants anciens, résonnant dans la nuit silencieuse du désert. Ce sont les filles d'Isis, les prêtresses d'Hathor. Leurs yeux, cernés de colle, reflètent la lumière des étoiles, tandis qu'elles se déplacent en cercle. Chaque pas est une prière, chaque geste une offrande. Elles invoquent la présence des déesses, recherchant leur guidance et leur bénédiction. La fumée d'encens s'élève dans l'air, portant leurs prières vers les cieux. Dans cet espace sacré, le voile entre les mondes s'amincit, et le divin se fait sentir tout près. Isis, la déesse mère, incarne l'amour, la guérison et la magie. Sa dévotion envers son époux, Osiris, et sa détermination inébranlable à le ressusciter, ont fait d'elle un symbole d'amour et de résilience absolue. Elle est la protectrice des femmes et des enfants, la guérisseuse des malades, la guide des défunts. Hathor, la déesse vache céleste, représente la joie, l'amour et la beauté. On dit que son rire a créé la voie lactée et ses larmes, le Nil nourricier. Elle est la patronne de la musique, de la danse et de la fête. Ensemble, Isis et Hathor représentent la dualité de la féminité, la force et la douceur, l'amour nourricier et l'amour féroce. Elles sont les archétypes du féminin divin, adorés et vénérés depuis des millénaires. Quatrième section. Les temples, portails vers le royaume céleste. Les temples de l'Égypte antique, structures colossales en pierre, témoignent de la puissance de la croyance. Leurs piliers imposants, ornés de sculptures complexes, s'élèvent vers les cieux. Des hiéroglyphes, ces symboles sacrés, ornent chaque surface, racontant des histoires de dieux et de déesses, de vie, de mort et de renaissance. Dans ces espaces sacrés, des rituels étaient accomplis pour honorer le divin et maintenir l'ordre cosmique. L'air est saturé de l'odeur de l'encens, des chants doux des prêtres et du murmure des prières. Le temple n'est pas seulement un bâtiment, c'est un microcosme de l'univers, un lieu où les royaumes terrestres et célestes convergent. Franchir son seuil, c'est pénétrer dans un monde de mythes et de magie, un monde où les déesses règnent encore. Cinquième section. Eau sacrée et offrande, une symphonie de l'âme. Le Nil, source de vie du pays, était au cœur de la spiritualité de l'Égypte antique. Ses crues annuelles apportaient fertilité et abondance, assurant la survie du peuple. Le Nil était aussi un symbole de purification et de renaissance. La purification rituelle avec l'eau sacrée du Nil était un élément essentiel de nombreuses cérémonies religieuses. Des offrandes de nourriture, de fleurs et d'encens étaient soigneusement préparées et présentées aux déesses. Ces offrandes n'étaient pas de simples cadeaux, mais des symboles de gratitude, de dévotion et de désir d'harmonie entre l'humain et le divin. Le chant rythmé des prières, le parfum de l'encens, le clapotis doux du Nil,
Tout cela se combinait pour créer une symphonie de l'âme, une expérience sacrée qui transcendait le quotidien.